Akibat tingginya intensitas hujan di wilayah Bandung, luapan air sungai Citarum Kamis malam semakin meninggi. Tepatnya di daerah Dayeuhkolot Kabupaten Bandung. Selain luapan air sungai Citarum, banjir disebabkan hujan yang terus mengguyur kota Bandung. Warga mulai berinisiatif mengungsi ke tempat yang lebih aman. Petugas penanggulangan bencana daerah sudah memberikan bantuan berupa sembako dan tempat yang lebih nyaman. Sementara itu, di kota Bandung, hujan deras mengakibatkan ruas jalan di Pasopati Bandung terendam banjir setinggi 30 cm Kamis siang kemarin. Tingginya banjir mengakibatkan jumlah pengguna sepeda motor dan mobil terpaksa memperlambat laju kendaraannya dan menghindari tingginya genangan banjir. Akibatnya, arus Gasibu dan gerbang tol Paster sempat tersendat. Banjir yang melanda jalan layang Pasopati ini kerap terjadi bila hujan terus mengguyur di kawasan tersebut. Sekian dari saya, kembali ke studio.